Okay, iti oras kapagayam. 35 minutes past the hour of 2. talaga. And awan-awan nga talaga at internet. Nakapsot, iso nga pasensyan, dagi tayo manariman nga bubuya ti Facebook. Buyain yun talaga na po, replay na di jay YouTube, no rabi ayan ta i-upload ko dagi jay contestants tayo. And we have a difficulty in choosing who's the best for them. Agpada nga dati nervous na. But makita mi apo ti laing damot nga kumanta. Awan ti dua-dua nga talaga but nga professional dapat din haami pa mapag-differentiate. Isong iyaban taman ni Suda no dati common song dati pagkantaan taman pa maminsan ni Suda for this 10 minutes kitang taman. Our first contestant. Okay, katungtungang balong ano nyo ti common song da nga mabalinda kansunen. May salaing nga kanta ti kantaan da, no makita ti laing da nga duwa. Agpada da nga banda kung nada So let us see, no niya ti ability da pa yung kumansyon. If we are going to judge, kat medyo marigatan kami ta agpada da. Let us break the tie. Nagidip mo talaga tilag na lang. May kayo tuyo na ka nabasang so we can test. Buntog na talaga. Apa dito sumbrak? Tungtong din sa din na magda. Ore may sala sa kaysa kayong kansyonen, partakan tayon. Itid mo letan. Sa guys nga. Kumansyon niya may isa ulit. Okay. Ano makita tayo diferensya? Our first contestant, of course, is Miss Jasley and Nicole Bulan, 16 years old from Labinab, Cagayan City, for her second piece. Kitaan taman. Ore, sino di first piece, first contestant? Ore, da kita ibalselatan nga kansyon yun basang. Kalawi. Oh, Hindi lang common nga ko. Common Ilocano song lang. Ng pang babae. Okay, may akita ta kano apo. Ayan, we have a difficulty in choosing who's the best. And, okay, iti... Orex sinabalidan? Well, Orex sinabalidan. Okay, and partakan tayo lang. Already, first stanza and chorus lang. Takita man, ti panagibalikas dati, panagibat dati Ilocano. Medyo nabundog tayo. Partakan tayo basit. Kan-kanta am yung single Yellow Rose basang? English mo. Ay, English mo. Gaya maya, aguro ka dito. Anang rod. Anyway, adan, awampay. Hindi ka mo. Ha? Okay, dita din nam. Dita din nam. First, agudwada di Jayan, dita din nam. Takitan taman. Ang mamajaya, ading. Dita din nam o nagbasulak. Sige. Oo, dita din nam. Nyati pitch na dito. Papang babae plus last four. Atoy. Okay, sige, nga Rod. Patugtugong man. Okay, ana na ba kaisa lang mo isudan Okay. Kamwetsi na di may sanay. Aji may idamdaman tuno dumting to di may salha nga. Okay. First contestant. Nagbasulak da inaramid kumet amin pagragsakan ni manyat insuban mo
sinakdam laing tuy puso, di mo inilala, napudno nga ayat ko. Karim kanya, inka tinalikodan, martir a puso na ikalang. Anya pa'y di ser-serbina, nasamit alangin-langin ta. Awan amo, anak ka, pasulakin ka. Di tadenam, awan nagbasulak, da inaramid kumet amin a pagragsakam. Ngimanyat insuban mo, sinakdam laing tuy puso, di mo inilala, napudno nga ayat ko. Karim kanya, inka tinalikodan, martir a puso na ikalang. Anya pa'y di ser-serbina, nasamit alangin-langin ta. Awan amo, anak ka, pasulakin ka. Di tadenam, awan nagbasulak, dain pa'y ko amin akabalan. Di tadenam, awan nagpasulak. Sikat ng perdi, ng waswas kaniyayan, ng kiltay kadagit iarapaan. Okay, that was our first contestant, Miss Jesly Ann Nicole Bulan from Barangay Labinab, Kawayan City. And now, let's have our second contestant, Miss Charis Dane Molina, 15 years old, matapo from Sampaloc, Cabatuan, Isabela, to sing the same piece. Tap na mapag-differentiate mi apo, no kasanuda kalaing. Okay, nga rod, dagito yan apo, dagito yan apo. Oo po, nakita mat, nangagamat talaga nga nadalos ti panagkantanan da di first contestant tayo. Kesa di mo no natatay nga ure da ito ikat, medyo agduado haak. Ngamin adata ti banday, so nga amok nga adapay iti mabalinda nga irwar. Padasa mga irwar, basang datay iduldulin mo. Dito yan. To sing the same piece, dita denam. Once again, Miss Charis Dane Molina from Sampaloc, Cabatuan, Isabela. Martir a pusok na ikala, hanya pa'y di ser-serbina, nasa alangin-langin ta. Hawan amo, hanak ka, pasulakin ka. Tadenam,
Amlaing tuy puso, di mo hinilala na puno ngayat ko. Karim kanyak hinkating ng likodan, martira a pusok na ikala. Hanya pa'y di ser-serbina, nasamit ang langin-langin ta. Hawan na mo